mesraan nane ramanya terima pasan untuk mamula Sri Sabanalan ambo ibarat danau di tengah sawah kok indah kana dia unik kakak ondang iki jadi monakan Kanda dadek lai nyodape sabala kanda nanalu bagurawa samalam jiko santano ketuali luko di batin nalabatau taga de pandai manimpanyo tuan kandane mama cubaladang simaran la jale jale bagurawa samalam ganji apa ngaki akka ketua pai mancalia ekawarendang inyo mancalia melaka galendewa jaeka di bayangan nyonakan langoy Olah singinanya cema Danga de ketua jale-jale bakanda ala dibari kanda nyola di dendangan kanda kami di malatanyo tuan ibarai orang panggali oi tio ari pamain mandi tak kicua juo de bisinyo dan di luar titiknya anak dibuka tigo tanta suwo udah kanda nasamo di dendangan duduk ketua dengan sungguh bagurawa samalam sakit indah dekama berelaran ala jale mangi pangicua bentu kang takut itu dua nyolakan tum Dak gondak tu di bayi dan PW ketua sabar
bakana samo di bari di makasih ya. Lu kira apa bahasa basi ya kan? Penan basapama ketua manantioi malaki dapet dengan ikonedan malaki dapet dengan ikoneman oi rusu aden dinu Bapak sih ya tukang ojek nih. oi nande urang pauji kareso hoi dek kita layo pulone mah hoi dek kita layo pulone dan rusu aden larinya dinu Anak kanda alaku taring kini lai bagurau samalam konema lai bagurau samalam ko koeramanya pada manang irastrio olanya jawab tinayamai dari musa lamaran ambune dia dari musa lamaran ambo oyambo kae apo aduh oi na adiagi kata langkin biar dicoba mandengnya ketua oi biar dicoba mandengnya rusuh dengannya untunganku Allah dirinta pakai lain tuan hati bakanda kau dah jualan lain hati bakanda kau dah jualan rasa manang alatrio lagu pop ninane hagakan jabana tuketukan yunema cie de babang cie de dede untuk mintu aduh puluh Masobo oya jangan di situ mengkota sone dia sayang kok naik batarimo oi rondekan namrela siapa tahu mati ulah nih siapa tahu kayu ketua rencana kan mintalah maaf kareson udah ke kami
rasa nak kalamor dunia tapakai udai kok banangko bumi batu anyonen mak merusua dan nyoden dinyo kau bebatu ekai lauda walioy ola saparo sa isinyo lemah nambat tuak dan ceritu yuo oka suganya je kuli-kuli ino den punya tambah dicemek ini orang tambah semangat lah. biar nak bantu nada peminang nakaresono tolong Raden Ayudajakan tolong Raden Ayudajakan Kawatu sangka lariai oya biada temui dan ajakan sampai pandai jadi Abeko senjata makan tuan oh dengan kita aneh Ainda usah lastri kare samazanyoi inyola tujuan membunuh orang lemah ala tujuan membunuh orang lemah oi bantu ayo sajo na bantu kamati asyafitana nerariai odede iyo ranoi inyo nak coki sajak sari lemah awak coki urang sampai inyo lapon nek banjangan kisah corari oi awak buruk kaeson bini lah banyak lemah tiap bini jando juo neda ina adona gadi surang juo neda ibu dan ninyoi ketua Obiata ada tukang tanah nangga dia kawai asuk dapuan nangga tujuh asuk dapuan nangga tujuh oh nama itu bolak hai nagat puak kaeson indak baji obak kaeson ala bantu mintu ambone ma inyo saron manjo mintu ambone ma siranulo dasarawan oh sayang denane kau tay ado basa badai oh dari nampu kasadono lemah dari nampu kasadono aku de ambo ampu